Huneranena l'Adonai, huneranena l'Adonai. Ki el gadol Adonai melech Elohim asher huyim hu asau yabesh yaviatzarim. Nivracha lifnei Adonai osenu ki Adonai Eloheinu. Al tachshu levavchem k'mivir. Very interesting thing just jumped out at me as I'm reading this particular psalm. It says, "Harden not your heart in the way of your ancestors." And that's very interesting when you think about our Torah portion. I talked about this a little bit last night. Some of you may remember dealing with Pharaoh, who hardened his own heart for the first 5 plagues, and for the second round of plagues, for the second 5 plagues, God hardened Pharaoh's heart. And so this psalm says, do not harden your heart like your ancestors. And this is actually referring to the Israelites when they were wandering through the desert, when they didn't open themselves up to God enough, and they worshipped idolatry. The Egel Zahav, the golden calf, an example of that. So even in this psalm, which we're welcoming Shabbat, we're singing to Shabbat, we're always trying to open ourselves up more to Adonai and to not close ourselves off. Arba'im shalakut bedor va'omar amtu elevavehem vehem yadu drachai asher ishpati v'yapi Im yavoun el menuchati. Page 16, Psalm 96. Shilul Adonai shir chadash, Shilul Adonai kol haaretz, Shilul Adonai baruchu shemo, basru miyom leyom yeshuato, safru vagoyim kevodo bechol ha'amim nifleotav, ki gadol Adonai umulal me'od, no ra'u al kol Elohim, ki kol Elohei ha'amim elilim, v'Adonai shamayim asa, hod ve'hadar לפניו עוז ותפארת במקדשו אמרו לאדוני משפחות עמים אמרו לאדוני כבוד ועוז אהבו לאדוני כבוד שמו זהו מנחה ולחצרותיו שכבו לאדוני בהדרת קודש כאילו מפניו כל הארץ אמרו בגויים אדוני מלך אף תיכון תבל בל תימוד יד עינמים במישרים ינאי די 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 ינאי די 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 let's go ינאי די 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 ינאי די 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 השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ, ירם הים, ירם הים, ירם הים, ומלוא, ירם הים, ירם הים, ירם הים, לא, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ותגל הארץ. יעלוז שדי וכל אשר בו, אז ירעד כל הצייר, לבני כיוון, יבהר ישפוט הארץ.
tevel v'tzedek v'yamim b'emunato. Page 17, Psalm 97. Adonai malach tigla ar hischuim arvim nam. He'iyuv rakav tevel ra'ata v'tahachel ha'aretz harim keda odmos. Higidu hashamayim tzidko yivna. Sham'a tismach Tzion v'gelnot Yehuda. Ki ata Adonai Elyon al kol haaretz me'od aleita al kol Elohim ohavei Adonai Sinura Shomer Avshod Hasidav Miyad Reshayim Yatzilem Ozarua Lal Tzadik Uleishvelev Simcha Ozarua Lal Tzadik Uleishvelev Simcha Simchu Tzadikim Adonai Hodu lezecher Kodsho Simchu Tzadikim Adonai Behodu lezecher Kodsho. Continue with page 18, Psalm 98. In the psalm, we sing to Adonai, but it's not a literal singing. It is a singing of our soul, in which we are telling God that we are so grateful, and we also realize that everywhere upon this earth, nature sings to Adonai. Now, I'm not talking about, like a frog who's, singing, right. But I mean, it's a metaphorical type of singing, a singing that you hear when you have the opportunity to be in nature and to go walking in a park, in a forest, and you can hear the birds singing, you can hear the wind. Sometimes the wind really even sounds like a voice sometimes. You can hear rivers, right? That's what this psalm talks about. Naharotim chaf, let the rivers applaud in exultation, right? Let the mountains echo in joyous song. This song comes from our soul, and it is up to us to connect with the earth around us so that we can feel it together and be more in tune with God's creations. Lifner kival ishpot haaretz, ishpot tevel betzedek, ve'yamim b'meisharim. Adonai malach yizram yidushaget haaretz, page 19. Yodu shimcha gedovnom. Moshe v'Kochanan v'Shmuel be'amud anan yidaber lehem. Adonai Eloheinu ata anitam el nosei hayitam. All right, my friends, we're going to begin with a melody that may not be familiar to all of you, but then we will go into the other melody. The ironic thing that I think is that they're actually both written by the same guy. Romemu Adonai, Romemu.
Adonai romemu והשתחוו להר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו רוממו אדוני אלוהינו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו רוממו אדוני אלוהינו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו הר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו כי קדוש אדוני אינו רוממו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו הר קודשו רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו הר קודשו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. We continue with Psalm 29 as we are growing and getting stronger, and the energy is building as we're getting ready to greet the bride of Shabbat. But first, let us sing about the voice of Adonai, Kol Ladonai, the voice of Adonai, which thunders over rushing waters, and it shatters the cedar. Psalm 29, page 20. מזמור לדוד עמבו לאדוני בנעלים עמבו לאדוני כבוד ועוז עמבו לאדוני כבוד שמו השתחוו לאדוני בהדרת קודש כל אדוני על המים אל הכבוד הרים אדוני מים רבים אדוני מים רבים כל אדוני בכוח כל אדוני בהדר כל אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון ויגידם כמו אייל לבנון וציון כמו בן רמים כמו בן רמים כל אדוני קוצב לעבוד איש כל אדוני יחיל מדבר יחיל אדוני מדבר קדש כל אדוני יחולל איילות ויחסו ויערוץ ויחלו כולו מרכבות כולו מרכבות כולו מרכבות אדוני למה בו ישב וישב אדוני מלך לעולם אדוני עוז עמו ייתן אדוני יברך את עמו בשלום את עמו בשלום את עמו בשלום. All right.
don't know about you, but I'm feeling it. I'm feeling it. Okay. We now continue with the pinnacle of Kabbalat Shabbat. And, when the rabbis and liturgists out there wanted to come up with a service, because Kabbalat Shabbat is unlike any service, right? The structure of any other basic service, right? You either have the Shema and then the Amidah, or just the Shema by itself. But in Kabbalat Shabbat, you don't have either. You just have a series of psalms. And some rabbis have made the claim that they symbolize the days of the week, right? We have, I believe, six psalms symbolizing that. Building up to Lecha Dodi, building up to receiving Shabbat. And Shabbat is an incredible gift that Adonai has given us, the Jewish people, right? If you think about this, God, in God's infinite wisdom, knew that as human beings, we would burn out if we did not have Shabbat. We would just get so exhausted. And so what I encourage you to do is tomorrow, or even perhaps this evening, try to unplug a little bit. After services, of course, but try to maybe put the cell phone off for a couple hours. If it's okay weather, maybe go for a walk, read a book. Just try to unplug, because that taps into a little bit essence of Shabbat. And we're trying to get into that mindset now as we welcome the Shabbat Queen, the bride of Shabbat, the Kala, Lecha Dodi, page 21. Lecha Dodi likrat Kala Penei Shabbat nekabela Shamur v'zachur b'dibur echad Ishmiyanu el hameyuchad Adonai echad u'shemo echad L'shem u'tiferet ve'litila lecha Dodi Likrat Kala Penei Shabbat nekabela Likrat Shabbat lechu v'nelcha Ki mekor ha'beracha Verosh mikedem nesucha Sov maseh Memachshava tchila lecha Dodi Likrat Kala Penei Shabbat nekabela Mikdash melech ir melucha Umitzeim mitoch hafecha Rav lakshevet במקמך והוא יחמול עלייכם ללך דודי לקראת סקלה פני שבת נקבלה ינרי מיפר קומי לבשי בידי תפארתך עמי על יד בן ישי בית הלחמי קורבה אל נפשי גאלה לך דודי לקראת סקלה פני שבת נקבלה התעוררי כי באורך ומאורי אורי שיר דברי כבוד אדוני עלייך נגלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה one more time לך דודי
לקראת כלה. פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תמי, בך יחסו עניי עמי, ונבנתה עיר עתילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. היו למשיסה שוסייך ורחקו כל בבלייך, יסיס עלייך אלוהייך כמשוש חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, אל יריש בין פרצי נשמחה נגילה. Let's rise. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. Love the dancing, Lenny. That was great. That was great. All right. We turn to page 23, Psalm 92. Mizmor shel yom hashabbat toledot lanait. Ki semachtem for lecha maglu masech harnai befroach reshaim. Ki hine oivech harnai ki hine oivech aved. Vatarem kerem ki harni baloti shemenra. Vatabet eni beshurai bakamim alai. 4 lines up from the bottom. Tzadikat Amar Yifrach Ke'eres Balevanon Yizkeh Shetulim Beveit Adonai Bechatzrot Eloheinu Yafrichu Od Yenuvun Beseva Deshenim Erananim Yashar Adonai Suri Velo Avlaltabo. Psalm 93. Adonai malach geut lavesh Adonai ozit azar
tikon tevel patimot nachon kisacha meyaz olam ata. Naseu neharot Adonai, Naseu neharot olam, Yiseu neharot toch yam, Yiseu neharot toch yam. Bikolot mayim rabim adirim mishpereyam ativ amarom Adonai ativ arom Adonai Adonai malach Yehu lavesh lavesh Adonai ozit azar avtikon tevel baltimot nachon kisacha meyaz olam ata. Naseinotecha enu meor levetcha nava kodesh Adonai leorech yamim Adonai leorech yamim. Adonai malach Yehu lavesh lavesh Adonai ozit azar avtikon tevel baltimot nachon kisacha meyaz olam ata. We rise for Kaddish Yatom, mourners and those observing Yortzeit. Kaddish is found on page 24. This week, we are remembering the Yortzeits of the following: Barney Axelson, Hyman Axelson, Ida Becker, Eric Burns, William Burkhoff, Jack DeBosch, Arthur Foyer, Samuel Foyer, Alan Finger, Ernest Gensler, Ray Goldberg, Harriet Goldstein, Francis Gordon, Henry Hout, Francis Jacobson, Ruby Kalish, Elaine Cass, Jacob Kirschbaum, Irving Negan, Arlene Kornfeld, Rose Kriegsman, Rosalie Kroll, Paulette Leibowitz, Florence Lieberman, Eileen Lynn, Esther Marcus, Morris Newman, Martha Ross, David Rubin, Sidney Stein, Herman Vallone, and Rose Weissner. Page 24, Kaddish Yatom Mourners Kaddish. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Be'alma divra kirutei v'yamlich malchutei. Bechayichon uvyomechon uvchaye decho beit Yisrael. Ba'agala uvizman kari v'imru amen. Yehei shemei Rabbah v'orach le'olam umei almaya.
Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yitadar v'yitale v'yitalal shemei dekudesha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata. Da'amiran be'alma v'yimru amen. Yehi shalama rabba min shemaya. V'chayim aleinu ve'al kol Yisrael v'yimru amen. Osei shalom bimromav, hu yaseh shalom, aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. May their memories be for a blessing. All right, I am at this time going to turn it over to our Erev Rav, our rabbi for this evening, Mr. Sharf, Mr. Jesse Sharf. So if we can please unmute Jesse, and he can give us some words of Torah. Okay. One New Year's Eve, settled in front of the TV, champagne in hand, about to celebrate the coming of the new year. Barely 5 minutes left before midnight, the TV host called upon their reporter, stationed in the heart of Manhattan, to ask some of those gathered to share their New Year's hopes and dreams. "What's your wish for the new year?" the reporter asked a young girl of about 10. "I'd like a new iPhone," she replied. This was clearly not the answer that the reporter was looking for. She walked deeper into the crowd and approached a tall, middle-aged fellow holding a little boy on his shoulders. "What's your hope for the new year?" she posed. "I'd like to buy a boat," replied the man. Everyone around him cheered. I sighed and changed the channel. A reporter from a local station was asking the same question. "What's your wish for the new year?" he inquired. The answers were on the same line: a Caribbean cruise, a new car, lottery win. Many of these responses came from adults with children on their shoulders or within earshot. And I asked myself, what's happened to us? What examples are we setting for the next generation? Tradition tells us that particularly when our children are by our side, we must model the giving of tzedakah so that we reinforce the Jewish imperative to, and I quote the great prophet Isaiah, "Share your bread with the hungry, take the wretched poor into your home, and when you see the naked, clothe them." Modeling selfless behavior and giving thanks for the blessings of our lives has been a central Jewish concept which for thousands of years has been transmitted l'dor v'dor, from generation to generation. In many ways, it begins with next week's Torah portion, titled Bo, which means go. After Egypt is afflicted with an initial 7 plagues, God directs Moses to go to Pharaoh and demand that he let our people go to worship God in the wilderness. Pharaoh agrees to only release the Israelite men, but Moses replies that the deal must also include young people, seniors, men and women. Pharaoh refuses. We know the rest of the Passover Seder. 3 additional plagues arrive: locusts, darkness, and the death of the firstborn. After the 10th plague, the defeated Pharaoh agrees to set the Israelites free. That is only the beginning. God makes 2 more pronouncements. First, God commands that the month of Jewish liberation, which would eventually be known as Nisan, be designated as first of the months of the year for you. While Rosh Hashanah may mark the creation of humankind, the Torah tells us our true new year was marked at the moment our national freedom was realized. God makes an additional request. God commands that aside from eating matzah and practicing other holiday rituals, the Israelites must never forget how precious freedom is. God says, "You shall observe this as an institution for all time, for you and your descendants." The idea of freedom is central to who we are. It is so vital to Jewish identity that throughout history, we have strived to protect and nurture it within our own realm.
and to ensure that it is extended to others on this earth. This Monday is Martin Luther King Day. Dr. Martin Luther King Jr. marched the streets of Selma and Montgomery more than 60 years ago. Young Jewish students, many of whom bussed down from northern states, walked with him. For we as Jews maintain that there can be no freedom or justice for us until there is freedom and justice for all. And we must teach that prime principle to our children. Indeed, do we teach our children that freedom is an entitlement or a privilege? Do we model that life involves a lust for material gain? Or do we, with our children and grandchildren on our shoulders, reinforce the idea that the Jewish journey has and will forever be concerned with the never-ending pursuit of freedom? England's former chief rabbi, the late Rabbi Jonathan Sacks, once wrote, "Freedom needs three institutions: parenthood, education, and memory. You must tell your children about slavery and the long journey to liberation. They may annually taste the bread of affliction and the bitter herbs of slave labor. They must know what oppression feels like if they are to fight against it at every age." Too many of our children grow up trained to look out for number one. Too few are aware that they live within the context of humanity. Too many are insulated from the social problems plaguing our world. Too few appreciate freedom. We are still about 2.5 months away from the celebration of Pesach, time to rededicate ourselves to freedom, for ourselves and for others. But this Monday, as we commemorate the life and struggles of Dr. Martin Luther King Jr., and as we read the story of Passover in our weekly Torah portion, we are reminded that each of us bears a responsibility to teach our children, as we were instructed by our own parents, to be a freedom fighter. Next year, when our children are asked what their hopes are for 2021 and 2022, may they have the insight and the sensitivity to reply, "I wish for peace and freedom for the entire world." It's a worthwhile exercise as we sit down to the table during this extended weekend to ask our children and grandchildren, what can we learn from Dr. Martin Luther King Jr.? What similarities are there to Moses and the Jewish journey? Dr. Martin Luther King Jr. spoke in many synagogues during the 1960s, emphasizing the connection between Jewish people and African Americans. With rabbis at his side, he taught that Jews and African Americans have suffered, and that together we must continue to pursue peace and freedom. If we pass that teaching acquired from our parents to our children, we will not only remind ourselves how lucky we are to be free, but we will also move one step closer to our national dream of Tikkun Olam, the repair of this broken world. And then, in the words of Dr. King, when this happens, and when we allow freedom to ring, when we let it ring from every village and every hamlet, from every state and every city, we will be able to speed up that day when all of God's children, Black men and white men, Jews and Gentiles, Protestants and Catholics, we will be able to join hands and sing in the words of the old Negro spiritual, "Free at last, free at last. Thank God Almighty, we are free at last." Indeed, may freedom ring in our lives. May freedom ring for all. Shabbat shalom. Good Shabbos. Thank you, Jesse, for that Well, really, really passionate and spiritual Devar Torah. This time, we would like to offer up a prayer for those members of our community who are in need of healing, be it body, spirit, or soul. So, if there is someone in your life that you know
that is in need of healing, I ask that when I pause, you feel free to say their name. And Killian, if you want to, when I pause for that period of time, just unmute everyone. That's fine for that. First, let us sing together My Father's Bishop Beirach. Misheberach Avotenu, Misheberach Imotenu, Refuah Shelema. Bless the ones in need of you, help them be their guide. Walk along, carry them from darkness into light. Heal us, God, hear our prayer, rock throughout all time. Misheberach Avotenu, Misheberach Imotenu, Refuah Shelema. Misheberach Avotenu, Misheberach Imotenu, Refuah Shelema. Misheberach Avotenu, Avraham, Yitzchak, Yaakov, Sarah, Rivka, Leah, Hu Yevarech v'Rapei et HaCholim, Lucia Butaro, Sarah Symbol, Avi Symbol, Tony Darrow, Terry Davenport, Holly Deming, Scott Eisenstein, David Eisenstein, Nina Hesher, Moshe Natan, Harriet Faber, Miriam Soledad, Renee Gasparini, Rachel Gittel, Ben Sion, David, Esther Faith, Chayenta, Fred Hedfeld, Nachuma Etel Golda, Larry Lore, Ken Makovsky, Kusel Vitachasa, Tom Megali, Chava Chaya, Miriam Pedowitz, Hermione Poslins, Darlene Raffo, Audrey Robinson, Alana Schwartz, Vera Kenya, Zev Ben Gittel, Irv Silverstein, Marjorie Taub, Bernard Taub, Harriet Faber, Regina Barton, and Randy Poslins. This time, please feel free to add your own names. Yehoshua Shepsel Ben Leomel, Alan Moskowitz, Jackson Weitzman, Jackson Weitzman, Ryan Connolly, Kathy Ballesteri. Dinosaur, Ronald. ואת כל החולים בכלל קדושה בית אור הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם רחזים לפרותם וישלח להם מהרה רפואה שלמה מן השמיים רפואת הנפש רפואת הגוף בתוך שחרי ישראל שבת היא לזכרבו לבוא השתג בזמן קריב ונאמר אמן. El na Rafan na la, may they be healed. We turn in our Sidurim to the Ma'ariv service, turning to page 28 for the Baruch Hu. Please rise if you are able. Baruch Hu et Adonai amevorach. Baruch Adonai Avorach Leolam Vaed. You may be seated. Baruch Adonai Avorach Umesat Hoch Bishmit. Umavir Yom Evi Laila Umavir Ben Yom Ben Laila Adonai Tzvaot Shemo El Chai V'Kayam Tamid Mloch Aleinu Leolam Vaed. Baruch atah Adonai Amahari Varavim. Avad olam b'Yisrael Chavtan. Nismach d'reito technis. Ki hem chayeinu baruch yameinu vehem negimam v'layla ve'yahavatcha tasimen elamim. Baruch atah Adonai ohev amo Yisrael. Shema Yisrael
Adonai Eloheinu, Adonai Echad. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך ובביתך לכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו צטפות בין עיניך וכתבתם על מזוזות ביתך וישעריך. Continuing at the middle of the page. ישמר לכם פני סלפכם וסרתם אלוהים ירחם וישתחוויתם אחריו בכם ויצר שם אלוהים מטר ולא תיתן את יבולה ועבדתם מהירה מעל הארץ אשר נשאתם וקשרתם אותם להיות על ידיכם לדפות ביניכם למדתם אותם את בניכם בשמם. אתם זו ביתך וישעריך למען ירבו יביכם ובני בניכם על האדמה אשר נשבע לאבותיכם לארץ, ויאמר אדוני אשר דבר בני ישראל וצאצאיתם ולכם ציצית וראיתם אותו וזכרתם אשר אתם זונים למען תזכרו ועשיתם אני אדוני אלוהיכם אשר ציוויתם. Adonai Elohechem Emet. Page 32. Emet ואמונה כל זאת כי הוא אדוני אלוהינו ואין זאת אנחנו ישראל עמו עבדינו. העושה גדולות עשה אנשים בחיים את רודפיהם ואת שונאיהם. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה בני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה ויאמרו כולם מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה יפלם. מלכותך ראו בניך בוכים לפני משה, זה אלינו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגרם חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Page 33. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום והביטנו מלכנו. We ask God for protection when we lie down in peace, that we may wake up again tomorrow. Ki el shematzenu ata, ki el melech. Ushemor tzayteinu voheinu lechaim uleshalom yatav yad olam. Ufros aleinu sukat shalomecha. Baruch ata Adonai. Aporei sukat shalom aleinu ve'al kol amo Yisrael. ועל ירושלים ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. בני בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי ששת ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת וינפש, שבת וינפש, שבת וינפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. חצי קדיש, 34, please rise. יתקדל ויתקדש שמי רבה,
בעלמא דברה כאילו תבליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל בגלה ובזמן קריב ימרו יהי שמי רבא מבורך אלוהי עמיה יתברך וישתבח ויתפאר ותאמר ויתנשא ויתהדר ויתהלל שמי קודשו בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמירן בעלמא וימרו. Amen. Continue with the silent Mariv evening Amidah, which continues on page 35 and concludes on page 46. If you're not finished davening, please continue at your own pace. We continue with the main Sheva, Vayechulu, page 47. Please continue standing. Vayechulu hashamayim v'aretz v'chol tzva'am Vayecha Elohim hayom hashvi'i melachto asher asa Vayishbot bayom hashevi mikol melachto asher asa Vayevarech Elohim et yom hashevi Vayikadesh oto ki voshot mikol melachto asher bara Elohim לעשות Baruch atah Adonai Eloheinu v'levoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka L'Rachel v'Leah Ha'el hagadol ha'gibo v'hanora Elyon konei shamayim va'aretz Magin avot bidvaro mechayim etim b'ma'amaro el hakadoshim kamohu המניח לעמו ביום שבת קודשו כי בם רצה להניח להם לפניו נעבוד ביראה ופחד ונר לישון בכל יום תמיד ביום הברכות אלא הודעות אדון השלום מקדש השבת מברך שביעי מניח פיתוש עליהם מדו שני עונג זכר מעשה בראשית אלוהינו ואלוהי אבותינו
וצא במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ודין חלקנו בתורתך, סבנו מטובך ושמחנו בישועתך, ותאר ליבנו לידך באמת, וינחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון שבת קודשך, ואנוכו וישראל מקדשי שמך, ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יקרא וקרא שמי רבה בעלמא תברא תמליך מלכותי, בחי כל ישראל בגלה וצנק וימרו, אמן. יהי שמי רבה מבורך, למה ימיה יתברך. יתברך כשק ותתנשא, ויתהדר ויתהלך לשמי קודשם, בריחו לעילה מקוטב שירתם, תושבחתם ונחמתם, דמירם וימרו, אמן. תתקבל צאנות ישראל, קודם נשמע וימרו, אמן. יהי שלום מן שמיה, וחיים על בשר וימרו, אמן. עושה שלום ברמה, ויעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, וימרו, אמן. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי ארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים, משתחווים ומודים, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא ששמו וסוסר ששמו. וידעת היום בשבת לבך כי אדוני אלוהים השם מבץ. אל כי נקווה לך נדירות. יכירו הוא דשפטי. ככתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. Mourner's Kaddish is found on page 52. Mourners and those observing your site. Yitkadal v'yitkadash shemei Rabbah. Be'alma divra kirutei ve'amlich malchutei. B'chayechon u'v'yomechon u'v'chayei d'chol beit Yisrael. Ba'gala u'v'isman kariv v'imru. Amen. Yehei shemei Rabbah mvorach l'lam u'me'almaya. Yitvarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. V'yithadar v'yit'aleh v'yithalal shemei d'kudsha brichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbechata v'nechemata. Damiran ve'alma v'imru. Amen. Yehei shalama rabba min shmaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Osei shalom ibramav. Hu yaseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. A couple of brief announcements for you, my friends. Services are as usual. Tomorrow we have the great honor and pleasure to be led in Nash and Drash by Joseph Weisbord,
I'm sure he will be having a lovely nosh, but you're on your own for the nosh. So, and we have Cheryl Gordon leading us in the sermon tomorrow as well. Coming up, we have Havdalah on the 23rd at 6 p.m. Really would like to see a lot of you there. This is something that we've started doing now where we try to have this once each month. And we're going to be highlighting the students in our Gimel class. We'll be singing some of the Havdalah blessings and some other Havdalah related songs. So please show up for that. 6 p.m. on the 23rd. And on the 30th, last Shabbos of this month, Shabbat Shirah, very action-packed Shabbos. We have the members of the Hay class helping us out with the Torah service. Members of the Daled class, each reading a pasuk of Torah, a verse of Torah. And we are also reading the Shirah, which is where the Shabbat gets its name, the song that the Israelites sang as they were freed from Egypt and they crossed the Red Sea. And my father and I will be doing some duets for Musaf that Shabbat. So please make an effort to be there. It will be worth it. That is the 30th at our usual Shabbat time. Okay. Oh, one other thing. We have Minyan this week for Harriet Siegel. That's Monday at 8 p.m. Please make every effort to be there. We had a Minyan this past week. We were very close to being short. We want to make sure that we're there for everyone in our community who needs to say Kaddish and needs a Minyan. So Monday at 8 p.m. for that. Okay, we continue and conclude with Yigdal on page 53. יגדל אלוהים חי וישתבח, נמצא ויין עת אל מציאותו, אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם אין סוף ליחדותו, אין לו דמות הגוף ואינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו, כמו לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו, הינו אדון עולם וכל נוצר, יורה גדולתו מלכותו, שפע נבואתו נתנו, אלא אנשי סגולתו ותפארתו, לא קם בישראל כמו שעוד נביא ומביט את אמונתו, תורת מנתן לימואל, היה נביאו למען ביתו, לא יכל לפעל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו, גומל איש חסד כמפעלו, נותן רשע רע כרישתו, נשלח לקץ ימין משיחנו, לבדוק תחי כקץ שועתו, מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך הדיין שם תהילתו, מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך הדיין Shem Tehilato. Let us say the blessing for our children. For our sons, we say, Yesimcha Elohim ke'Ephraim v'chi Menashe. May God make you like Ephraim and Menashe. And for our daughters, we say, Yesimech Elohim kasara Rivka, Rachel v'Leah. May God make you like Sarah, Rebecca, Rachel, and Leah. And for all of our children, we say, Yevarechecha Adonai v'yishmerecha. May God watch over you and keep you. Yair Adonai panav elecha v'chuneka. May God shine his countenance upon you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May God shine his countenance upon you and grant you peace.
V'yasem lecha shalom. V'yasem lecha shalom. Shalom. I want to wish you all a very, very hearty Shabbat Shalom. Let's unmute everyone so we can all wish each other a Shabbat Shalom as we say goodbye.